pajatu madera ena ku chigawo chakumwerako ndikuti ayamba kolola chimanga ndeno posatirato zimenezi kuli ino issue yokhuzana ndi mavenda makamaka amene akugulira chimanga kuchokera kwa alimi ku madera ena kuchoka kumeneko ku chigawo chakumwera particularly ndikuti ino mulanje komanso phalombe potengeratu ndi uthenga uli mu public domain mavendatu amenewa akumaoda chimanga mitengotu yotsika kwambiri tikatengera ndi mauthenga amenewa akunena zona kuti chimanga mboma la mulanje ndikuti akumagula 400 pa kilogram zimene zikutanthauza zona kuti thumba la 50 kilograms ndikuti akugula pa 20,000 malayo kwacha pameneno mboma la phalombe ndikuti chimanga agula pa 500 per kg zimene zikutanthauza zona kuti 50 kilograms ndikuti akugula pa mtengo wa 25,000 malayo kwacha. Now issue ndiona kuti nkhani imene yabweresa debate in public domain potengeranso ndi imene ikubwerera mitengo imene mavenda agulira chimangachi. Honestly, situation is economic tug of war. It sounds good for consumer stomach currently. At the same time devastating farmers pocket. Nchifukwa chani tikunena zimenezi tikatengerano reality on ground, disparity ya mitengo yomwe ikunenedwa kumweraku ndi kupanga compare ndi previous gazette minimum price ya mbewu maka ya chimanga paja inali 1,050 kwacha per kilogram pomweno reality kumulanje komanso kuphalombeku mitengo yake ndi imene ikunenedwa yonena kuti 400 per kilogram komanso 500 per kilogram yomweno ili far lower kupanga compare ndi mitengo imene inapangidwa seti ya 1,050 kwacha per kilogram. So funso nkumati izi zikubwera chifukwa chani nanga zikutanthauza chani? Izi zitu zikutanthauza zona kuti venda ali ndi advantage chifukwa chonena kuti ma smallholder farmers kapena kunena zona kuti alimi ang'onoang'ono ambiri amakhala zona kuti alibe proper storage ya chimanga chimenechi and sometimes amafuna immediate cash mwina to pay off ngongole zimene anali nazo komanso mwina apeze ma basic needs and then amakakamizika kukagulisa chimanga chimenechi kwa mavenda amenewa ndekuti soon after kungokolola chimanga chimenechi. Tikatenganso reality ku NFRA recently anapanga lower mitengo yomwe akugulira chimanga kumeneko paja amazakamba zonena kuti chimanga akugula 840 kwacha pa kilogram zimene zikutanthauza zona kuti thumba la 50 kg ndekuti akuligula pa mtengo wa 42,000 malayo kwacha even though mitengo iyi ndikuti ili higher than yomwe mavenda akupanga offer ilibe still lower than the official prices yomwe noboma anapanga seti as a minimum zomweno ndi signal kunena zona kuti market ya chimanga ndikuti inatsika ili chipi mwanjira ina dakali panova zimeneno ndi zosangalasa kwa maconsumer pomweno kwa alimi ndikuti ndi crisis osati masewera andiso tikatengerano ndi observation ya Farmers Union of Malawi mosogozedwa ndikuti ndi wamkulu kumeneko amene watu amadziwika ndi zina loti Jacob Nyirongo iwo watu kumeneko apangatu lezi red flag ndefunso nkumati nchifukwa chani apanga lezi red flag imeneyi panopa tikatengerano ndi farming season imeneyi mulimitu anagula fertilizer as high as 180,000 per 50 kgs even though alimi ake ndekuti anali pa subsidy program tikatenga alimi amenewo ndekuti anali ndi high cost ya production kunali leba ndekuti anali high transport kuphatikiza pamenepo mbewu so zinaliso zokwera mtengo kwambiri that is ngati sanakhale access ya mbewu ma rental fee if that is amapanga rent so kupanga break point ya magazi amenewo a Farmers Union of Malawi iwo watu akupanga estimate kunena zona kuti mulimi mu production ya chaka chimenechi zamupanga cost roughly ndekuti 938 kwacha per kilogram kuti no apange produce chimanga chimenechi zimeneno zikutanthauza zona kuti mulimi wapanga loss pamene papa ngati akupanga spend 938 kwacha for production ya 1 kg ya chimanga ngati imene zikukhalira kumene kumulanje kupeza zoti agulisa chimanga chimenecho pa 400 per kilogram ndekuti pafupifupi wapanga loss ya 538 kwacha pa kilogram ina iliyonse pameneno tikatengera ku view ya consumer komanso government iwo watu ndekuti akuona affordability ya chakudya which is good ambiri titha kuchitira umboni kuti aboma komanso ma consumer as it stands they are desperate for lower price ya chimanga chimenechi andiso tikasatira bwino Finance Minister Joseph Mwanamveka mbuyomo should be early January anazayankhulapo nkhani yokhuzana ndi mitengo ya chimanga projection yawo amanesanena zona kuti by August chaka chimene cha 2026 ndekuti no chimanga chitha kuzagulidwa pa 400 per kilogram which is
20,000 per 50 kgs. So muzochitika zonsezi zimaonesa kuti goal ya boma ndi yakuti priority ndi kusisa inflation ya chakudya yomwe mbuyomo inali yokwera kwambiri over 30% mu ulamuliro wa magazi a chipani cha Malawi Congress Party. So cholinga cha boma ndichonena kuti millions of Malawians who do not farm azipanga afford kudya. So to put it in simple terms, raw maize price makes the basket of goods cheaper for anthu okhalatu ma urban areas. Komatu ngakhale izi zili chomwechi zilinso ndi malisiki ake pafupifupi ndithu malisiki atatu kunenatu zoona cheap maize price sounds good today koma itukale ma major risks moti aboma wena kuwunikiranso zinthu zimenezonso chifukwa poyamba timutenge mulimi alimitu atha kukhala discouraged enabe kumazafunsa kuti how tinene kuti mulimi chaka chinochi wakolola chimanga chake ndakuti wagulisa mitengo imene ya 400 per kilogram then mulimi amene ndakuti waluza capital chaka chimenechi zimene zitu zikutanthauza zona kuti mene won't have capital ya next farming season zimeneno anthu ayembekezere massive drop in production mu chaka chimene cha 2027. Risk ina ndikhuzanano ndi smugglers chifukwa ngati mitengo ili low kwambiri ku Malawi ndakuti alimi amene aziganizana option yoti ngati mitengo ku Mozambique kandi kuti ku Tanzania kandi kuti kumene akuona zona kuti ni maneighbors a Malawi mitengo iliko bwino ndakuti alimi amene atha kumapanga smuggle chimanga chimenecho kumapitisa kukagulisa ku maiko amene zimeneno zili ndi kuthekera kozapanga create artificial hunger ku Malawi ndakuti msogolo muno ngakhale kuti timaona kumakhala crackdown kumakhala ndithu aboma kandi olachitetezo kuchita njira zothekera kupanga crackdown amene amapanga smuggle komabe they always find a way kuti azitulusa chimanga chimenechi pasimonse amene angathe kukwanisa panga crackdown. Chinthu chomalisira ndichonena kuti alimi amene after kuona ma crackdown ma frustration a mitengo ndi zina zotero mapito wake ndakuti the opt kuti azilima mbewu zimeneno ndi ngati fodya komanso mwina soya after kuzindikira kuti chimanga ndakuti sichili profitable zimene zikuthandiza zoti ngati alima chimanga anthu ochepa it means zotero kuti chimanga sichingakhaleso chochuluka kuti chikwanire kudyesa dziko lonse zomweno zikuthandiza zoti Malawi will lose its food self sufficiency yomweno ndi njala mtsogolo muno analesi mwina ngati kuzikhala ma option ngati mene sinachitika ulendo kumapita ku Zambia ukagula chimanga chani zinthu ngati zimenezo komabe those are not permanent solutions ngati ku ziko. So as it stands ndikuti aboma akwena kuti aonekere bwinobwino chifukwa ndikuti Malawi is at crossroads chifukwa apapatu panga celebrate kuti chimanga chatsika ndikuti 400 per kilogram zomwe zikuthandiza zoti ndi 20,000 pa thumba la 50 kilogram zomweno ndi projection ya ndona a finance a Mwanamveka zikuthana kupanga mali koma abomawo akwenekanso zoganizira kuteteza alimi amene production ya chimanga chimenecho ndikuti ndi 938 kwacha pa kilogram ina iliyonse yomwe ndithu ngati sipakhala kuwunikira bwinobwino chifukwa cha malosi amene akupangidwa pamene pa we might eat our future. A happy consumer today might become hungry one next year ngati mulimi akhale bankrupt kena kono nkusiya kulima. So ndi udindo wa boma kupanga enforce minimum farm gate price poonetsetsa kuti a person who feed the nation today can also afford to eat. Aitu mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera nkuthekatu muli maganizo pakhani imeneyi makamaka pamene tifotokoza kunena zona kuti ku chigawo chakumwera konde kuti amba kukolola chimanga kumeneko komweno mitengo ikutsika kwambiri makamaka pamene alimi amene akagulisa kumavenda kumafika to 400 kwina ndikuti 500 per kilogram zomwe zikuthandiza zoti thumba la 50 kilogram kumulanje ndikuti mavenda amenewo akuligula pa mtengo wa 20,000 pomweno mboma la Phalombe ndikuti akuligula pa mtengo wa 25,000. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza comment section komano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu sekwele panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 njingoti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitakupezani mosavuta.